start. Fredo Delfin sa pula versus Wing Wing ng nabunturan sa puti. Toto, portabla. Portabla ang pula niya guys. Okay na, welcome sa pagsuloy ni Wing Wing diri ano sa Compostela, Davao de Oro. Daghang salamat Wing sa imong bisita diri. Shout out ta gamay. Ugat Gama TV. Edgardo Sarmiento, Carpulin Capo City. Damador 1000, Kadagista TV, Dama King TV, Alibon Dama TV, Dama Formada, Wig Vlog TV, Tripod Dama TV, Bonbon Dama Game Vlog, Box TV, Lari Dama PG. Kung shout out to dito sa lungsod sa Pagpahan kay William Sigubia, Rompers TV, Project TV, Katisilbag, Sikatuna Bohol, Robin Gaom ng Tagum, Alex Bintayaw, Sani Kadungog TV, Medina Dama TV, Class C, Damas Boy Discovery, LS Vlog Official, Marong Mark Vlog, Red Sorig, Marlon Backyard, Kusing Vlog, Trampaduna, GTV Gamer, TV Vlog, Fishing, Ang Cooking with Bakay, Boss Jimon TV, Justado Bataan, Baliwag, Usi, Ubras Vlog, John TV, 1979, Boss John Maringo, Sataklos, Davao Luzon, John Juan Gonzales, Pantagom, Marites Vlog, Santander Channel 7307, Bukit TV, Bogoro Tama TV, Ganilong TV, Alicia Bohol, Mr. Rocks TV, Ampugi TV, Music Lover, Rose Aguirre, Vlogs, Santander Pabarkada, Tantan Pamparabu City, Osir Paul Vlogs, Dama Vlog, Laser TV, DX Records, Nurhain Team, Mahalaga TV, from Laguna, Ira Magyaya, from Mindoro, Rapden sa Vlog, Juni Mula, from Surigao City, New Mary Silin, from Davao City, Daddy and Manny, si Vlogs, Lorong Portago, ng Barangay Syukon, Barangay Danila, ang Barangay San Miguel, Bataan, Los Angeles. Hanggang ko lang sa tao, sa next video na lang. Dula ni Fredo Delfin sa pula versus Wing Wing ng nabunturan sa puti. Anak ko isa na bahaw. Panalo, Wing Wing. Ha? Ay, saya upload ako. Okay, diretso ta sa game to guys. Okay, game to to guys. Diretso ta. Panalo si Wing Wing. In 1. Shout out sa tunga-tunga na lang no. Agig pasalamat sa pagbisita ni Wing Wing diri sa Compostela. Pag-ora na nakaabot sa guys sa gikan sa Bohol. Bayan, kasi nandog ba? Ano naman to? Nakanagot to? Fred, bukton Fred. Sige may.
Kining tanaw sa mga tagulo-hula na. Oh, basta na na, wapin juga kung nauna dia. Ulam mo sa mahal. Wala kayo. Hindi kita lagyan pong. Baboy pa. Manalo, wing-wing ng napuntura. Nagdagang salamat sa iyong pagtanaw. Binigyan ng straight up si Fredo ni guys.